Hello, aini pal khe aini slai houhgra chwrai jotono aini channel lamsao. Hwnkhe kok hinkhe bo se chini bo Hojagiri Festival boro o chini Tripura ni CM Doctor Manik Saha aro speech rimo chini Reang community rokno lachimung rimo. এবং ত্রিপুরী জনজাতি গোষ্ঠীর পরেই এই রাজ্যে তাদের বসবাস। জানা যায় যে বর্তমানে যে বাংলাদেশের যে চট্টগ্রাম পর্বত, সেখান থেকে ওনারা অনেক আগে ত্রিপুরাতে এসেছিলেন। Hwnkhe no chini CM ni speech, CM bo Hojagiri Festival samo kaham khe khnamai khna. Tripuri jati rok phaipai se Reang rok Bangladesh Chattogram ni phaio hwnwi. Khe Tripuri le sbo. Khe Tripuri, khe chwng joto se Tripuri, joto se Tripurasa. Khe tar mane bini kok ma hinkhe joto se chini Tiprasa hiye tongwi rok khe tere jaga ni phaipainai rok hinwi samani kok ma se ha. Khe bung keha Chief Minister, keha state ni Chief Minister, bini state ni history no bung kaham khe se simaya kho hiye ma chongo, bung kaham khe. Obo ang social media tei mananiya mukhyamantri ni kokbai bono ang nukha. Ani kok wngkha je sabo bo jaga ni phaikha, jodi bini historical kono documents tongkha khe, bo abono twi sanani. Omo belai khe kha nangmani kok. Tripura ni laibuma o 184 jona raja rajotwo 1350 bosor jora khlaikha. A jora Reang hodani no chini oroni Senapati Rai Kwchak Rai Kosom ni laibuma jotono sai mano. Rajani jora o se borok Rai Kwchak Rai Kosom chini Bru ba Reang hodani borok jodi tong tongkha, bo borok Bangladesh ni phaikha. Ha? Borok ni Bangladesh ni phaikha, laibuma o se tongo. Khe chini raja rok 184 jona ki alka Bangladesh ni phaikha. Bo saka je bini boktwita o je Parbotto Chattogram ni porbot ni hoite Reang hodani borok rok phaio. Obo thik ya, bini o je samani, bono uchit liya bo tei kok samani, ang bono sanai. Khe sobse kok wngkha, kha nangmani kok wngkha. Aro chini BJP ni MLA, BJP ni MDC khoroknwi tongo. Ta ojono tongo. Kintu borok tini nirok. Tini Reang hodani borok Bangladeshi hinwi Reang rokno je sajakha, Bru hodani borokno Bangladesh ni phai sajakha. Abo ekta protibad wngnani tongmani. Ang sanai je, ang je o khoroktham chini je MLA tei MDC tongnai no sanai. Jodi tini Debbarma rok Bangladesh ni phai sakha khai, ang Ranjit Debbarma log logi no, ten dino no, oboni protibad khaikamo, ebong ang ani party Tipra Motha ni jodi Maharaj sakha khai, je chwngno Bangladesh ni phai Debbarma rok phai sakha khai, ba Chief Minister phano ang BJP ni jodi MLA wngkha khai, sakha ang log logi ten dino no. Chini Boromnang sir MLA Ranjit Debbarma. Bungno betha khe hambai ma rio, khe tere bini lego tongrokno bung press meet deio bung Reang jati chini jati rokno lachimung rimono kok pherok ha kaham kheye. Khe bung keha Boromnang sir Ranjit Debbarma, bung keha Debbarma bosongni borok, arphano bung kma Debbarma, kma Reang, kma Tripura hinbodi khe chongya mani bung kok pherok ha. Joto chwng Tiprasa thangsa unity se nao. Bodi kheno leader ni bwkhao bodi kheno chongmung nango. Chwng kmaro jati juda, obo Tripura, obo Debbarma, obo Jamatia hin saye bini bwkhao bodi chong tong khe bung tini sring sring khe bung pho achuk tongkha, bodi ma kokma lachimung rimo rokno pherok ya ye. Hinkhe chini TTADC ni EM Boromnang sir Baba Ranjan Reang phano bo kokno kaham khe reply ri riha. Hinkhe bari khakchang phio leader hinkhe bodi kheno samung nangmo jagao pherok thai jagao pheroknai nango. Bono kiri tongya mani. Hinkhe joto chini tere NGO rok bo mangmi sring sring kheye wngpai tongo. Bangma i area tere tere jaga phule bangma jaga nuklaio leadership silaimo, ktor silaimo, NGO mthok bangma press meet khe kokma salaimo rok. Abo hinkhe nijer Bru bai Bru o khe press meet khe hamya salaio, kokma ktor silaio, leadership silaio, NGO mthok bangma. Todi bodi khe samung nangmo jaga, sasokno lachimung ri tongmo jaga khe sring sring. Hinkhe chwng joto chini NGOs tere Bru ni NGO tongnai rok, bangma mthok tongnai rok chwng pho bono tere pho kok pherok ya kaham khe pherokna nango. Chwngno lachimung ktor kheye riyokmo. Ami jotono sao, Aini kokmarok sathio bul tongjana khe khoma khe di, hinkhe aini channel o sa subscribe khe like khe rwdi, hinkhe chwng joto thangsa unity bo nango, khe bodi khe chwng hamya somoi bo joto baksa khe bachalainai nango, hinkhe bono aini kokma le hinkhe next video rok malainai, hinkhe jotono hambai.